وذكرهم بأيام الله. Ey Musa, biz seni, senin kavmini, senin halkını zulmettin, zulümdün, cehalettin, nuru başlığın degan şuar bilan öz halkınga avatdiq. وذكرهم بأيام الله. Sen o halkınga, o cemaatinga, o etrafındaki insanlara Allah'ın küllerini eslet. Allah'ın küllerini hatırlat. Dedi Allah. Aynı zamanda Ulu Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Kitabun enzelnahu ileyk lituhricen nase minel-zulümati ilen-nur. Ey Peygamber, bu bir kitaptır ki biz bu kitapны barlıq insaniyetni zulümdün, karanlıktan nurga elip çıkışın için düşürdük. Dedi Allah. Onun için bu işki ayetke emel kılganlığımız için sizlerge bugün eyyam bu günün ve biz durvattan bu günlerin ehmiyetini Ustaz yukarıda sözlep ötken bolsa 20 minutluk vaktimiz bolganlığı için elbette ki yana yukarıda tilg'an ayetke emel kılganlığımız için birisi birsimizge esirtishni, hatırlatishni yaxshi ko'rdim. Aziz qarindoshlarimiz, biz şunu bilishimiz kerak ki her qanday bir millatning, her qanday bir xalqning, her qanday bir dinning, her qanday bir ideologiyaning o'zi qarta şuar bu. Komünistlarning şuarı oğa bilan to'qmoq, Hristiyanlarning şuarı qo'shash belgisi, Müslümanlarning şuarı bo'lsa ay yulduz, Müslümanlarning şuarı bo'lsa Allah Allah'ın Resulü şuar deb ko'rsatgan şuarlarning hammasi şuar. Şuar nima? Şuar simvol, alamet, belge. Onun için Allah Subhanahu ve Teala وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Kim ki Allah Subhanahu ve Teala'nın simvollarını, Allah Subhanahu ve Teala'nın şiarlarını büyük bilse, ihtiram kılsa, hürmet kılsa, aziz bilse, eniden iftihar kılsa فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. O olgan bolsa kalplerinin en takvalıklarının katarından dedim. Onun için bu külle, eyyam dedim, yevm dedim. Bu biz durvatgan gün ve külle Allah Subhanahu ve Teala'nın insaniyetki berişliğen, insaniyet eniden ötken, eniden kademles ötken şuarla bütün yüzlük mücessemleşken bir küllerdir. Onun için her bir Allah'a eyyam, gün, bu küllerinin kandak bir gün ekanligini uqtirib o'tmoqchiman. Bugünkü bu söhbetning mavzusi nima deganda kun yoki eyyam, kunlar. Biz o'zaro qarindoshlarimizga hayitimiz muborak bo'lsin deganda hemmimizga ma'lum ayinlarimiz mübarek olsun. Ayın, shundaymi? Eyyam, kunlar. Yani mübarek kunlar. Allah'ın şuarları elinde mücessemleşken yaxshi kunlar degan. Bu kunlarning büyüklüğünü, bu kunlarning kattaligini elbette ki hemmimiz bilimiz. Ma a'zama hadihil yevm ev hadihil eyyam. Bu günün, bu kunlarning, bu eyyamlarning büyüklüğünü nima shundoq buyuk qildi ha? Bunun için aziz qarindoshlarimiz, bu kun bizga shuni eslatdiki, yevmul bahti, yani bizning atimiz Adem aleyhissalatu vesselam cennettin xatolik tufaylidan qovlangandan keyin yer shariga tushib, ana shu qo'ldan ketgan cennetni, ana qo'lidan ketkizib qo'ygan cennetni izlaydigan, talab qiladigan ne shu cennetin? Ne şu qo'ldan ketkizib qo'ygan bog'cham, bo'stonim deyish orqali o'zining qo'lidan kettirib qo'ygan, o'zining qo'lidan g'oyib qo'ygan, qo'ldan berib qo'ygan jannat bo'stonini izlaydigan, bahs qiladigan, talab qiladigan bir kundir. Onun için barliq musulmonlar bu kunni Allohning şuarlaridan bilib, atimiz Adem aleyhissalatu vesselam o'zining qo'lidan kettirib qo'ygan, yo'qitib qo'ygan jannat bo'stonini izlaydigan kun degan şuarni o'zimizning qalbida mujassamlashtirishimiz lozim. İkinci, bu kun bo'lgan bo'lsa yevmul cem, eğer rivayet doğru olgan bo'lsa, cug'ulishish kunidir. Birga kelish kunidir. Kimning birga kelish kunidir? Nimaning cug'ulishish kunidir? Rivayet doğru olgan bo'lsa, ulug' atimiz Adem aleyhissalatu vesselam bilan ulug' animiz Havva bu yer şarını güllendiriş için, yer şarını terakki kıldırış için, yer şarını bugün kun o'xshash avat kıldırış için cennetten düşürülgen çağda Arafat'ka düşürülgen bulup ularning Muzdelife'de uçraşkanlığı. Onun için bu tarihini esleş için bütün yüzdeki insaniyet dünyası Arafat tegiga çıkıp Allah Subhanahu ve Teala'nın hec ibadetini ada qilgandan keyin Muzdelife'de bir konudur. Onun için deymiz ki cug'ulish günü, tepşiş günü, tunuşuş günü, birga kelish günü. Kim bilen, kimden birga kelish günü? Ulug' atimiz Adem aleyhissalatu vesselam bilan anamiz Havva anamizning birga kelish günü. Shundan da birga kelish günü ki, u bo'lgan bo'lsa yevmul vahda, yevmul cem, birleşiş günü, birga kelish günü. Aqla bilan qarlarning, gadaylar bilan baylarning, padişah bilan fuqarolarning, arablar bilan ajamlarning, kambag'allar bilan baylarning hech qanday birisinin farqi yo'q bir şekilde. Özünün kulluğunu Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah ve Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah'ım büyük sen, Allah'ım büyük sen büyük. Senden başkalarının hepsi küçük. Allah'ın büyüklüğünü bilgen asasta, özünün küçüklüğünü bilgen asasta, yani kalbilerde şu sızımlarla mangan asasta her bir insanın ah kömleklerini ki ey Allah, senin aldığında sen büyüksen, biz marmuşindak barımız diyen bir şuarla ölen. Biz yalanaç geldik, yalanaç gitimiz. Biz yalanaç geldiğimizde bizden igolluğumuz muş kifenden başka, muş muh ihramdan başka, muş 6 metre hasdan başka nesiye igolanmayımız diyen şuarını oturup koyaş arkalık hemmesi cug'ulishgan bir gündür. Üçüncüsü bo'lgan bo'lsa bu bir kun, shundoq bir kun ki, u bo'lgan bo'lsa yevmul i'lam, yevmul baraa, ya'ni i'lam kunidir. Bayonot kunidir. U bo'lgan bo'lsa Adam kunidir. Allah subhanahu va taoloning degandek: "Va azzim fin-nasi bil hajji ya'tuka rijalan va ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq." İbrahim aleyhissalatu vesselam bütün yüzlük insaniyetten kıbrıs olgan, elem tarafını atkan, bugün İbrahim aleyhissalatü vesselam desteğinizde, Adem aleyhissalatü vesselam desteğinizde, anımız Havva anımız desteğinizde, mınlıgan, milyonlugan ızlarının destinişi arkalıp, özünün kim ikenliğini, Allah'ın kim ikenliğini bütün yüzlük insaniyetke ilan kıldılar. Baraat günüdür, bayanat günüdür. Allah Subhanahu ve Teala ayeti dedi ki, ey İbrahim, insanlığı ilan kılgın, o insanlar hecge, tavakka, özünün Allah'a olan ışkı, muhabbeti, sevgisini izhar kılışıyor da, hemmisi bir tek, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk Allahümme lebbeyk, la şerike leke lebbeyk. Ey Allah'ım, teyyar men teyyar, hizmetinki teyyar men, nimizden men, bunu teyyar men ki, İbrahim aleyhissalatü vesselam kurban kılgan, İsmail aleyhissalatü vesselam kurbanlık kılıngan bu iddia bilen, bu ruh bilen men teyyar men teyyar men, lebbeyke la şerike leke lebbeyk diyen şu an oturup koş arkalar. Özünün Allah'a olan teslimiyetini, özünün Allah'a olan kulluğunu ilan kıldıgan bir gündür. Dördüncüsü, bu gün olgan bolsa, barlıq insaniyet dünyasına hürriyet ilan kıldıgan bir gündür. Hürriyet gündür. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hecetül Vida'da aynı zamanda en şu müşkillerde Arafat'ta el muslimu haramun alel muslimi demuhu ve irduhu ve mal. Ey müminler, ey Müslümanlar, bugün günün kandak ülkeligini, bu saatin kandak saat ülkeligini bilir misiniz? Ma a'zama şe'nu, bu günün büyüklüğünü kim bunda büyük kılgandı? Kim bunda aziz kılgandı? Kim bunda iftiharlı kılgandı? Bu bir hürriyet günüdür, istiklaliyet günüdür. İnsanların meli, insanların cini, insanların yüz buraya, bürsü bürsüge haram kılıngan gündür. Bu hürmet günüdür, ihtiram günüdür. Özara hürmet kılışılan ihtiram günüdür. Hatta ki insan, insanlığın yüz burayını, insan, insanlığın melini, insan, insanlığın cinini, depsenlikte şu yaktosun, insanlığa uzunundun, etrafıdın bir tal tikenli, bir tal yağaçlı, bir tal canlıklı, bir tal taşlı yetkise en üçün kurbanlık kılıngan bir gündür. Bundaq da bu gün insaniyetten anlamaz, barlıq mevcudatın, kainatın hürriyet elan günüdür, hürriyet günüdür. Peygamber aleyhissalatü vesselam aynı zamanda En-nisa, en-nisa ve ma meleket eymanukum. Es-salat, es-salat ve-nisa, ve-nisa ve ma meleket eymanukum. Ey insanlar! Namazga dikkat kılınlar, namazga ehemmiyet verinler. Çünkü namaz, çünkü salat silahın Allah ortasındaki ki üzülmez bir hıştıdır. Silahın Allah adındaki bir asas duruşudur. Ve-nisa, ve-nisa. Ayallara dikkat kılın. Ayallara boğan hürmetlerine dikkat kılınlar. Ayallarına boğan adalete dikkat kılınlar. Cehaletten kalkan, medeniyetsizlikten kalkan, burunki Arap cehaletliginden kalkan, ayallarını kemsitiş, ayallara boğan hakaret, ayallarını xuddi yüzünün kulu okşaş, gidek öpüdür okşaş kıraydıgan, bunda ihtiyacını sılsakınlar. Ve ma meleket eymanukum, silahının kol astındaki kullara ehemmiyet verin. Sizin nimi yiysenler, şunu yedirinler. Nimini kula kılan bolsa, sizler bile yardım kılınlar. Ulanı güç yetmeydiren işlerge sanmam. Ondaqda bu bir hürriyet günüdür. Hürriyet ilan saatleridir. Hürriyet günüdür. Beşincisi, yevmut talhiyeti vel fida. Kurbanlık kılış, kurbanlık kılınış günüdür. Kurbanlık kılış, kurbanlık kılınış günüdür. Altıncısı bu, göçünün türünün külemesidir. لَيَنَالَ اللّٰهُ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Ey insanlar! Allah'a silahının kurbanlıklarının gücü, silahının kurbanlıklarının keni herkesin yetmeydi. Fakat Allah Subhanahu ve Teala yettiğine silahının kalbinin olan bir takvalık, teslimiyet, iman, İslam, kurbanlık kılış, filakarlık kılış, filakarlık kılış ruhuyla yetir. Altıncısı, bugün olan olsa yevmur rahmeti ve şefkat. Rahmet, mihribanlık ve şefkat günüdür. Aynı zamanda biz bu günde fakat yiyişilen, içişilen, kurbanlık kılışılan, özlerimizden ağan, müngüzlük, kurbanlık koçkalarını birisi-birisimizi göz göz kılışılan, bayrağının kömürlerinin kâriye kuruşuyla ötküzde kalmazsa elbette ki bu gün eyyam, eyyam mübarek diyen günün manasını tapmalı. Onun için bu gün aynı zamanda oğlum anımız Hacer Aleyhisselatü Vesselam'ın özünün barış yolunda Safa Merve'nin arasında mihri şefkat ölen, anılık bir yürek ölen, anılık bir kalp ölen cühüş günüdür, seyi günüdür. Yedincisi, bu gün olan bolsa İ'lanul harbi lişşeytan. O gün olan bolsa maddi ve manevi şeytanlara taş atılan gündür. Atılan gündür. Biz Bismillah dedik, Allahu Ekber dedik, Allah büyük dedik, Allah'tan büyük hiçbir nesi yok. Yani şeytana taş atılan, maddi ve manevi şeytanlara taş atılan gündür. Maalesef bugün aynı zamanda muşvakta mınlagan on mınlagan hacı Allahu Ekber diyen sadalarla şeytan taş atmakta. Keşke şu hacılar şu manevi şeytan taş attığına zaten bunun manisi nine, hikmeti nine diş arkalı şu şeytana taş atkan olsaydı keşke. 8. Aziz kardeşlerimiz, bizim yürek Kabe'mizde, bizim hücrelerimiz, kanlarımız, canlarımız tavaf Tavaf günüdür. Aşıklarının özlerinin kulaklarını tutup lebbeyk Allahümme lebbeyk, la şerike leke lebbeyk, la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk diye şarkılık bir aşıkane tavaf kılıç arkalık Allah Subhanahu ve Teala olan özünün işkini, muhabbetini, sevgini izah kılıç maksadıyla Huddi hücreylerinin bizden kalp Kabe'mizde aydınlatkandık. Kuyaşın yer şarında aydınlatkandık. Bütün yüzlük galaksilerinin, yıldızlarının, planetlerinin Allah aşkına, Allah teslimiyet yolunda, Allah itaat kılışı yolunda aydınlatkandık. Ey Rabbim, kün sana itaat kılmakta, ay sana itaat kılmakta, hücrelerim sana itaat kılmakta, canlarım sana itaat kılmakta, kanlarım sana itaat kılmakta. Onun için ben yandım, tandım, Adem oldum, İbrahim oldum, Hacer oldum, İsmail oldum. Diş arkalık bu sizinlerin hepsini bir katın parakterik taşıraklık Allah Subhanahu ve Teala olan işki muhabbetini izah kılıç maksadıyla Kabe'ni tavaf kıldıran gündür. Tavaf kılıç günüdür. 9. Yevmül hürmeti vel ihtiram. Onu da öptüm. Birisi birsimizge hürmet kıldıran gündür. 10. Bu kıldıran bas en ahırkısı öz ara yardım veriş, köyünüş ve söygü günü. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şuna dedi ki لَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ حَتَّى تُؤْمِنُوا وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُّوا. Ey müminler! Söygü günü dedim. Bizim büyük günümüz hususen söygü günüdür. Dostluk günüdür. Özara köyünüş günüdür. Birlik günüdür. Beraberlik günüdür. Hemkarlık günüdür. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki لَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ. Ey müminler! Len, herkes mi? Mutlak cennet girmezler. لَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ. Cennet girmezler. Üzerimiz cennet girmezler. لَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ. Size herkes mi cennet girmezler? Hatta tu'minu. İman etmek için. وَلَا تُؤْمِنُوا. İman etken bulmayızlar. Hatta tehabbu. İman etken bulmayızlar. Birisi birisini söylemek için. Birisi birisini köylük için. Birisi birisini dostluk izah kılmak için. Onun için birisiler diyen ki bu dünyanın yaratılışı da öz ara hemkarlık için, özge ara yardımlık için, öz ara dostluk için bulmasa bu dünyanın yaratılışı da kandan maksat. Ey insan! Gün, ay birisi birisiyle hemkarlaşmakta. Planet hemkarlaşmakta. Yer şarı birisi birisiyle hemkarlaşmakta. Hava hemkarlaşmakta. Deniz Allah olan itaat aslı da hemkarlaşmakta. Sen ki ay insan. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam müminler dedi ki لَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ. Sizin cennet girişiniz imanınızla bağlıktır. İmanınız Allah'a suyuşunuz imanına bağlıktır. Söygü günüdür. Onun Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam düşüne dedi ki bizden cennet girişiniz ne? Öz ara suyuşunuzga bağlıktır. Onun için Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de şuna dedi ki يَا اَيُّهَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا مَنْ يَرْتَدَّ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ اَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ. Ey müminler! Silahının içinden kim ki bu dinden vazgeçse, dinden mürted olsa فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ ma ayet ravrusunu şahit ayet فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ. Allah Subhanahu ve Teala sizi silip süpürdü. Gözünü gayip kıldı. Yıktı da bir kavmi getirdi. Silahının içinden kim ki mürted olsa Allah o kavmi gözün yoktur. Ondan sonra ne mi bu? Kanna oldu ki فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ. Emin deyken Allah şunda bir kavmi getirdi ki o kavm Allah'ını suydigan. O kavm birisi birisini suydigan. O kavm teslimiyetni suydigan. O kavm İbrahim'ni suydigan. O kavm Muhammed'ni suydigan. O kavm öz ara birisi birisini suydigan. Allah'ını Allah'ını suydigan. Bu bir kavm getirdi. Ondaqda Allohga bo'lgan muhabbat, Allohga bo'lgan sevgi, Allohning dinini oliy qilish yo'lida xizmat qilayotgan mo'min muvahhidlarga bo'lgan sevgini yo'qotish, o'zaro bo'lgan sevgini yo'qotishni Alloh men yertadda minkum dindan voz kechish, dindan murtad bo'lish dedi. Dindan voz kechish, voz kechgan sanadi. Voz kechganligi uchun Alloh shunday bir qavmni keltirdi degan qavm yo'qdi. Qaysi qavm u? Allohni suydigan, Alloh ularni suydigan, bir-birini suydigan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesi. Onun için aziz kardeşlerimiz, biz bugün dünyada Allah Subhanahu ve Teala'nın mal suravatımız, imaret suravatımız, dolar suravatımız, pul suravatımız, onu suravatımız, bunu suravatımız. Öz ara bir dostluk sorduk mu? Sevgi sorduk mu? Muhabbet sorduk mu? Mihir şefkat sorduk mu? Öz ara kuyunuş ve yarın sorduk mu? Halbuki o bizden cennet kirişimizden, mümin buluşumuzdan alametiydi. Yukarı geliştirmez. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah ulanın kalbini cıvır. Eğer yer şardaki varlık neslen sen ulanın kalbini bir yer keltiriş için belgendeydin, ulanın kalbini bir yer keltirmeydi. Undaktı bu sevgi, undaktı bu dostluk. Bu ayetin mazmununa esasen yer şardaki varlık nesini pida kılsak kelmeydigan bir dostluk idi. Lekin Allah verdi bu dostluğunu. Nima orqali? İslam orqali, iman orqali, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem orqali. Onun için eğer biz Allah subhanehu ve teala'dan bir narsa sormakçı olsak, cennetni so'raydik. Allah subhanehu ve teala'dan bir narsa sormakçı olsak, dostlukni so'raydik, dostlukni so'rashimiz kerak. Çünkü eğer dostluk olmasa, dostluk yo'qolgan bir dünya, dostluk bir yo'qolgan bir cemiyet, dostluk yo'qolgan bir alem, dostluk yo'qolgan bir medeniyet turibdi. Biz birsimizni suyaldık mı? Biz birsimizni yaxshi ko'ra oldik mı? Biz birsimizni fidokorlik qila oldik mı? Biz birsimizga Muhammed Aleyhisselam'ın sözü orqali yoki Allah subhanahu va taoloning ta'limoti orqali birsimizni yapoldik mı? Onun için aziz qarindoshlarimiz, biz o'zaro suyishga, kuyishga, yordamga, birlikka va birsimizni qo'llash quvvatga ihtiyojimiz bor. Madamiki bugunning bu kunning şuarını, bu kunning bu ayyamlarning Allohning simvol ekanligini sezgan bo'lsak, uqqan bo'lsak, bilgan bo'lsak, madamiki biz yuqoridagi hadisni uqqan bo'lsak, bizning jannatga kirishimiz iymonimizga bog'liq, iymonimiz sevgimizga bog'liqdir. Buning uchun Alloh subhanahu va taolo so'raymizki, Allohum ya Rabbi, xuddi Evs Hazraj qabilasining qalbini birga keltirgandek, xuddi jaholat arablarning qalbini birga keltirish orqali ozgina zamonda ularni ummat şuuru bilan, ularni bütün o'zbek insoniyat dunyosiga madaniyat taxtalaydigan qilganimdek, ey Alloh subhanahu va taolo, bugungi ummatning qalbiga o'zaro kuyinish, yordam berish, sevgi muhabbat ato qil. Cümleden Uygur musulmonlarga ham sevgi muhabbat ato qil. Ey Alloh, o'zaro yükselmesligimiz, adaletimiz, Peygamberning ailesi bir jangalda, bizning o'zimiz bir jangalda bo'lganligimiz uchun beşimizda kelayotgan musibatlar, beşimizda biz endi tasavvur qilolmayotgan, endi oldini ololmayotgan musibatlarni o'zaro kuyinish, yordam berish, sevgi muhabbat ato qilish orqali u bulut musibatlarni, bulutlarni o'zan taqdir etishga qodirsan Alloh. Ey Alloh subhanahu va taolo, barliq musulmonlarga o'zidan yordam qilgin. Mücahitler o'zini yardım qilgin. Ey Allah subhanahu va taolo, ularning quvvatlarini birlashtirgin, şevketlerini kuchli qilgin, ularni izzatli qilgin, ularni xorliqdan qutqazgin. Ey Allah subhanahu va taolo, kelgusi onalarimizni, kelgusi Meryemlerimizni ey Allah subhanahu va taolo o'zing qutqazgin. Ey Allah, biz ularga nisbatan qo'limizni ochib amin deyishdan boshqa, Allah sana yalvardık deyishdan boshqa biz iloj qilolmayapmiz ey Allah. Kelgusi Meryemlerimizni, Ayşelerimizni, Sefiylerimizni, Sümeyyelerimizni, Sümeyyelerimizni o'zing qutqazgin. Ey Allah subhanahu va taolo, ularga o'zing sabr ato qilgin. Kafirlarning oldida ularning iymonini, islomini, bütün o'zlik maddiy va ma'naviyatini sana havola qildik. Chunki sen sana havola qilgan hech qanday bir omonatni zayo qilmovchi Robbimizsan. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم انصر نساءنا ونساء المسلمين. اللهم انصر شبابنا وشباب المسلمين. اللهم انصر بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم ارزقنا الشهادة في سبيلك. اللهم ولا تحرمنا عن الشهادة في سبيلك. اللهم اختمنا بآخر كلمتنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا كما ألفت بين أسلافنا يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.